ngibulise qala bambatshali. Amen. Balengi ngeko alali zobenzela ingqolo sithi ngeke ingqolo esenzayo. Amen. Ingathi ke xa nithetha asinako umnquba wothandazela. Into ekunayo sithi masifake inqwela le yethu namhlanje. Sifake apha esiqekweni. Nabani nofuna ukukhwela kule nqwela ayigatyanga mntu. Ngecawa asindwendwele phaa ebandleni lethu. Namhlanje siphethe umgomo ophaya kuLuka ku-19 apho uYesu angena eJerusalema ekhwele esile. Uthe xa ehamba nabafundi bakhe wathi wakhupha ababini kubo wathi yiyani emdlaleni lo akhangelene nawo lothi nawufika kuwo nifike kukho esile ekungazange kwahlala nabani phezu kwalo. Uthi likhululeni ke lize nalo lothi ubani uba uye wanibuza uba yintoni nanikhulula ithole lelo sile nathi ukumphendula yafuneka enkosini. Nathi ukumphendula yafuneka enkosini.